Díomh. Tá mar éis chun taispeantaí conas An Scéalaí úsáid. Conas de scéal a scríobh, agus conas an teicnoliacht ar fad an teicnoliacht uairleabhar agus teanga atá stig sa chóras, atá leabathe sa chóras, conas é sin a úsáid. Cúpla knappa agus tá sé an siimplí. Sa raimid daoine nach baile, googleáil ar Scéalaí nó www.aber.tcd.ie/Scéalaí. Tá cúntas gom hena hen, so déanana mé sin úisteach leis an anam úsáideora a dúsáides má feasacail. Sin isteach. Agus sinné agustú. So tá mé tasnú an nua inis agus ní léinn scéal chum thugam fós. Chéadú le déanamh ná, tasnú a scríobh, chum scéal. Now, don gcúrsa seo is stoilm tasnamid le lá a haon seisiún a haon, a tá tuch an mír beag a scríobh faoi gach seisiún a bhíonn sa got. As puc me marrá canúna, puc me canúnt óla beidir. Now, cílíonn sé seo cén canúnt a léithis siar de scéal dit, agus cíisih catá gceist gom leis seo gan tamalainn. So cruthir me scéal, stoilm beidir mé héon mar ála mór bheits mar héime a goibh. Agus tasnamid an sin a scríobh, so péiteoir thugann do bhúntóir deit nó péród is meile hain a scríobh chuir mis isteach is mis nasa. Tá mé I mó cónaí I baile átha clíomh mar hampla. Tá mé... Now, go minic nuair bhíonn tú scríobh, bhíonn tú géirí smaoinemh ar ocail rud éigent nach chuil tú abta smaoinemh ar, ní deanó siúil folklór a bheith ar oscailte naci leat. Agus féidirnééis sin dhéanamh inis. Clicáil ar rána, deir go folklór, agus osclaíonn sé tanglan agus sihíigh tanglan an sin in naci leat agus ar oscailt. Now, I'm cheangal beag an on mán an tear maidin. So, tá mé géirí smaoinemh conas beidir looking forward ar a scoilge. So déanam mé clicáil ar sin seo ar tanglan.ie agus fan go bheic mé tá súlais cuasa tá tnúlais sin go hálinn, so tá ag tnú go mór leis an cuasa seo beidir. Cad eile déir hin mé bhí mé léinn ó hain agus bhain mé Tatnú as. So, leann tú le a scéal agus scríonn tú pe méid is smileat. Ó, man bhfuil am cinnte faoin na bríomhar mar hampla détain tas gom gúil mé géirí buin úsáid, mar hampla níos sampla rónúteach, mud mé ha cinnte faoin aimseir chaite, tar staach go dtíon gramadar an sin, agus an grammar wizard, nó an 3 gramadí mar chuir man le an ghaeilge ar siú, an 3 gramadí, agus féile nach síos, fechant aimseir chaite, I bhrútha mise bhain mé BHIN áta sin ceart gom sin go hálinn. So is féad leat an 3 gramadí a bheith ar oscailte naci leat agus tú ag obair leat, nó folklór, nó na rána ar fad atá stigin sin folklór gailge béle gailge srile. So, now, cad dhéanamh mé nuair bheith mar scéal scríobh gom, conas is féilim féin ceartúchán na dhéanamh ar an scéal seo agus é dhéanamh níos fearr. So, chéad rud a bholamuid ná Scéal ó chlós dhéanamh. Tá seo anna bheith éisteach siar leis an méid tá scríobh agat. Go minic cluiseann tú botú nach feicá, tú chuir mé sampla ús ag an mar an seo beidir. Má chuir mar steach cúpla rud just leis an bhainte seo a dhéanamh. Beidir go glustá iad sin. Agus rud eile sin go rudí beag ar typos agus rudí mar sin. Chomáile sin má bhín písa níos fuide agat bíonn sé go deas uaireanta éisteach siar ó heh struchtúir de, bheithint an léon an abert sin leis an abert eile. Anyway, má haim isteach inis beidir go gurthain rud eile le taispeantaíomh ná conas de mé seo hábháilir dúis, conas na canúntaí ahrú má hen tú go déana aigear agus má tá mé géirí éisteach siar le canún connachta mar hampla, féidir mé sin na ahrú, sábhail na sonraí agus den Scéal ó chlós, má tá mé géirí éisteach le seo le canún connachta mar hampla, duine sé tintéis, féidir am éisteach le alt nó abert, den me abert, ans go méid an rud ar fad amach mar sin agam, agus éistcí le seo fechant an gluisi sibh na Fear, fér,
Griste. Cuisin sibh an difriach. Cuisin Griste. sibh nar tá fada nesnamh má scríom is mis sean is in. Seachas is fada in. Deir sé is mis sean. Léonn sé amach go dtír an rud tá scríomh go so bailchan bhatá an le botú na chluisint. Me féin mar óla is mission. Well dhéanam orintanta manamín sé fada go leor is féidir an éisteach leis an altar fadagus leis tú gahard. Is mission nasa, tá me am cúnaí a baile atha clia, tá me ag cnú go mór leis an cuasa seo. Bhí me a dún na ngáil blian ó chin agus bhain me Rúdabáin as. an sin is ra me reis gotí mar scéal tá me im cónaí níor níor se sin ceart. So jo mar régla sin sampla sin mar níor sin mar chud a mar scéal ach no, bhí me am chonaí tan héit sin in esnamh. So sin sampla bhain ru ag an beidir go chula mé agus mé géisteach siar le rudí. Go minic bíon rudí ar de chlúscot nach bhecha agus tú scríb. Rodellen sin dit mis dogadí chéad rodelle an Scéalaí gramadí. So den clicail ar an Scéal gramadí agus tá cúpla rud a hesan samach an seanis. So tá me imime chóna agus is féidir clicail den se aibhsú dahanana agsúla ar na botún agsúla. So clicail ar cheanna bháin bailile clia ar an selam hús an seo ar bhar orúar irig so tá mé sin cheartú i maiile clia. Duna me clicail ar leis an cuasa catá mé cheart lei sin, tá orú nó séhú ar irig, so brahan séir a chanan túbal tú chun leis an gúsa nó leis an chósa seo a scríobh. Bhí mé dún a rééis clicail ar sin agus tá sé chucra cosú le bailile clia an 6 cé na botún orú ar irig. Blian ó hen, BLIA N, form nefchaidánach de blian, BLIA IN, so blian mar seo becheart a bheith an, raibh sé geiste gom form nefchaidánach úsáid ní raibh, so ní lánach gur botú a bhí an rin méid arúd an aia chuirsteach. Bhuiin mé tainmh cata ceir lei sin, focail le neithnid, ní eithníonn sé cata an TITNAMH, nó is dul inia tá ní an esnamh gom. Rud beag eile an sin is fi le fechant ar an Scéalaí lehan coil, so duine sé Scéal bhfuil an muistar an ri lehan le lehan coile in éid agus feice man sin tá brise an sin. So definitely tá an í an esnamh TITNAMH mar hampla. So sin 6 Scéalaí eile ach an gramador an cean antá úsáid is mó. So is féidir an fáil réig lei sin agus mecht reis agus mo chud ceartúchán dhéanamh. Leis an úsáid mis leis a gúsa seo, bhí mé é nuáil bliana hen agus fuin mé tainmh agus chu mé an aisteach an blian. So tá sé sin fiosathe go mór in is go buinte seo. Me sábháil le ríis agus faoi mar dúras hena is féidir éisteach siar le gohanna agsúla trí dul go déan agar. Éistear me leis mar hampla le canúint ola agus ríis Scéal chluas. Me héin mar. Is me sin nasa, tá me am chonaí a mála a clí, tá me ag plú go mór leis an gúsa seo. Bhí me anún an alblian ó hain agus bhain me taithniú ag an ganúint sin. Ach cín sibh an puint, is féidir éisteach siar leis na canúintí agsúla is féidir meisiil thart leis na rudaí agus is féidir fios leis an bhéon cheartúchán leis na thuirlaí ar fad an seo is féidir go leor fios a chur a chuid scríbhneoireachta agus cleachta dhéanamh leis an bhuclóir is tú héana atá déanamh an agur ar fad. Eisiolalas an sin cílíonn sin déach an múntóir féchantar de chud éibre agus eisiolalas a thuirt agus má bhí éon eisiolalas an sin clicail ar seo, ní léon eisiolalas tu go faoin scéal seo ach má tá ag an scrífa nó tafada ag an múntóir déach teachtar ó bhéal nó teachtar scrífa bheitiste an sin a fnach le. Nis sin iad na príomhrudaí a heasta go thuispáintaíh, cíann tú an sin má thusnaí mé ar an dara scéal an sin lá a héin seisiún a dó, just cum scéal a ríis, de rá canúna cruthaigh agus scríobh mé seo an dara scéal mar hampla agus leanhí tú le a scéal agus cíann tú an sin go sábháil an sin. So beidh an chlár scéalta ag fás an tamar fad. Agus cí tú dtír caiin nach chroigh tú é agus cín tú láhéin seisiún na trí, seisiún na ceair ná dó, seisiún na héin. Agus ag deire an chóirsa beag tú an fechan siar agus beag do chud éibre ar fad le chéile an sin agus é agrathe go deas. Cúpla rud eile an siomh an sin is fé le fechan ar seo sibh héin treoir d'úsáideoirí déiteach sibh ísló dalí anamh PDF agus tá go leor is na Treoracha scríobh amach an sin agah.
Lara is beidir dullisteach an sin agus fechan ar scéalta, déan mai fi an eile fu sin am méid an teile sin conas multimodal versions the text scríobh úsáid. A ríise buint úsáid as folklórí as sintéis as golóir na technoliaachtaí is nó aimseir tá ar fáil. Tá ólas faoin bhuirean agus tá nás chuig aber.caí, so seo fochian go do chuid aber.caí agus is féidir clicáir seo chun leannach aber úsáid agus sintéis na bhór leabhar. So éisteach inrad a chlóscríobh isteach Scoilge agus éisteach siar leis sa chanan sin. So sníad na príomhrudaí agus is stoim go stoc mé fao seánna seo be go leor eile le techt má tá doríochnathe a scríobh tear go dtí de ainm in sin húsar dhéis agus sinnig amach agus sinné.